Ka District Legal Service Authority West Jaintia Hills kala penlong ya kajinyalang ai jing hikai basisngi ya kinong tre bat nong ya rapat ba hakaliang jokaan ha conference hall jong unong Bishar District and Session ha kli terci jowai ha ka arhusan terik jeliu. Ka Secretary District Legal Service Authority Kong B Majau Megalia Judicial Service MJS kala batai benia syakini kinong tre bat nong ya rapat ba para legal volunteers kumno ban tho bat ban pendap jana yaki form ke bayade bat ki first information report FIR. Kala batai ru ek jing koridor ki FIR hak mat jong kaan. Ki FIR ki dei ban long ki bayade dur bat ki jingja. Ki dei ru ban ai ni pen poi ki pulit hak apor ka babiang klam dapat Islam. Kala batai ru ek ki jinat ki ba ka National Legal Service Authority NALSA ka ai jing arab yaki pat ba na ki jingdut jingsep ki bayade bat ki mukat duma ba bonjat. Untuk betul bahaya bersyukur berat curi itu ibu walad itu ibu kumita ke jengjar kilaban penikut arliam parti kilaban penisuk no ofisial arliam pi long shopping boy ke support ada lapa ke support lu cuma lakukan file kilaban penikut no dia kini nang compound double part ide ke si dom la ban penikut ting kita kerja mai jeng show cuma parlok ero kumira rakti la poi file no 23 kata aja kata kilaban penisuk no tambah kadai bendar ke jesuk untuk arlian. Udah dalam silian kan. Ndai lane kadai bendar ke dikum tahu nom satu. Mau udah buka on map no kita kijak kes kadai ki compound pun. La ordini pun. Kita ki fordan dulu ke dalat ek subhan kini kijak kes la kan pun batai ki siare video notice ek tu shmut ki wan ki beri wan klinik ni pilvis. Nam boleh ayo kan dengan notice lo ke dalat. Ni pak kan kita kijak kes bingilang ni so tho bala pun kot nam pokot. Apakah lo kata tinggi paham gini belang compoundable, kinang compoundable pak imla, sisi ni bela file fikir imla nak ikut ini, kunci baik tiap beliau, 302 model, kita imla mungkin esok ahli parti, kerja, 376 kini kita cis imla mungkin ikut, kini ki postur ki bon mah tentang kita bisnis tu maklah ba kita jangan tabi syong samla ba na kita hapok ka khasna tikoi armen kita bilang khasan han dia usna mi poi hospital pak kada ka pujing bakti alo lagi bagi file yang FIR ada dan kemudian bi kena ki bukan ki bala armen hapok ka khasna doktor tu nali pagi hape kan file FIR man lebih file bisa file gi bisa komplain di pak. Jadi kita kes ya kita buat balak orang pensuk pandai mau compound double kita lebih nang compound double rumah kahak apa so kata pun hak nak cukup pergi kita ada pun orang boleh pergi di samla jadi bersuatu jemput duduk lagi yang ini lagi pun kita lagi buat nak makan news nan pada kat lagi ngap kita